Vwj Xeeb Pov ntu 37, mus pab tub ntsuag hlo ntawm nyav loj. Phauj, neb mus teb los los? Os me tub, twb yog tias kuv ntxhais wb mus txiav kav tsawb pem teb los xwb os. Me tub, twb yuav tsaus ntuj es neb tuaj mus dab tsi na? Zoo li neb twb tsis yog cov neeg nyob rau hauv peb lub zos no ne. Phauj, twb yog tias tij laug wb yuav tuaj mus hauj lwm tab sis tsaus ntuj lawm, qhov no rau pem nej zos tshuav deb. Yog tias tshuav tsis deb lawm no wb xav mus thov tsev so pem nej zos. Tau kawg los mas ob tug tub, pem peb zos tshuav tsis deb lawm thiab. Pem wb tsev los tsis muaj neeg thiab, tshuav kuv tus ntxhais wb ob leeg xwb thiab. Yog neb tsis xav li cas no neb mus so pem kuv tsev los tau los mas. Pais ob tug tub, mus tsaus ntuj los mus pem tsev os. Nkag, koj nyob hauv tsev ces saib tsev zoo nawb. Kuv mus pem teb mus seb me tub ntsuag zov qaib zoo cas pem teb lawm. Ib pliag zoj kuv mus pem teb lawm ces koj nyob hauv tsev koj muab cov nyuj cov nees tso noj zaub na. Saib tsev kom zoo tsam muaj tub sab los nyiag khoom hauv vaj hauv tsev os. Txiv xeeb laus, kuv xav tias koj txhob mus. Tag kis koj mam mus puas tau na, xeev laus. Nkawd, kuv yuav mus saib ntsuag. Ob peb hnub me tub ntsuag me me thiab tsam me tub ntsuag pub tsis tau kuv tej qaib tej npua pem teb tuag tas lawm. Kuv twb kom koj nrog ntsuag nyob, tab sis koj tsis kam nyob koj khiav los lawm ne. Kuv mus saib ntsuag seb ntsuag pub qaib pub npua li zoo li cas lawm, es kuv coj ntsuag los tsev. Ob peb hnub ntsuag neb mam lawv qab rov qab mus nyob. Nyob hauv tsev no ces saib qaib saib npua, saib nyuj saib nees hauv tsev no na. Kuv mus ib chim yuav tsaus ntuj kuv mam rov qab los tsev os Nkaj. Txiv xeev laus, cas kuv hais lus koj yuav tsis to taub li os txiv xeev laus? Ub, hnub no zoo vwj tsam lawm ntag. Hnub no txiv xeev laus mus teb ib leeg xwb, mus hais yus Yij Pov Lem thiab tswv zos Tooj Pov nkawd tso, peb mus tos kev muab txiv xeev laus dov rov qab has lus. Hnub no zoo sij hawm lwm zoo vwj tsam lawm ntag na. Yog lub no Pov, hnub no xeev laus Nkaj Choj ib leeg mus teb xwb, yog li no zoo vwj tsam lawm, peb yuav muab dov tas, dov tam sim no ntag lauj. Muaj tiag los tub Kuam Neeb, yog li no zoo vwj tsam rau neb yawm yij dab lawm ntag lauj. Neb lub sij hawm uas neb tos tos los txog lawm ntag. Ua li os yawg hlob Nom Pov, mas ua li koj hais, tso siab. Ntsej muag Nkaj Choj no kuv xav hais tias nws yeej tsis muaj lev lais uas yuav tua nws tsis tuag no. Ua li ntawd cia kuv mam muab kuv rab phom AK rau neb coj mus tua thiaj li ncaj thiab thiaj li rau zoo. Yog tias neb xuas phom suab phom kej xwb no ntshe yuav tsis tau hauj lwm thiab. Yij Pov Lem, Nkaj Choj tuaj lawm, tso qhov qoos na. Qoos xwb los mas. Puas raug mas Yij Pov Lem? Tuag lawm. Lub sij hawm thaum Nom Pov thiab Pov Lem thiab Pov Lem dab laug lawv tau muab xeev laus Nkaj Choj tua tas lawm, tsis muaj leej twg cab nyuj cab twm coj mus rau tus nyav noj pem roob. Yog li no tus nyav thiaj li tau nqis los nrhiav noj rau nram zej nram zos uas yog los txhom niam txiv pej xeem noj hauv zej hauv zos. Txiv xeeb laus, nyav los lawm, yog li no peb yuav ua cas? Tam sim no nyav los noj peb lub zej lub zos no lawm, yog li no seb koj ua txiv xeeb laus koj yuav ua cas xwb lauj? Tam sim no yuav mus sau se cov niam txiv pej xeem tej nyuj tej twm los ntshe lawv cab mus liaj mus teb tag lawm thiab lawv yuav tsis kam lawm xeeb laus. Yog li no muab koj tus phaj twm hnav nkuaj kiag xwb xeeb laus. Pog Lis, koj xav hais tias kuv tus phaj twm tsis muaj nqis no los? Tam sim no tseem tshuav ib niag tub ntsuag, tseem tshuav tus ntsuag uas txiv xeeb laus coj los tu ne. Yog li no ntes ntsej muag ntsuag ntawd tsis muaj nqis dab tsi lawm, coj mus rau nyav noj kom nyav rov qab mus. Ib ob hnub no peb mam sau se cov niam txiv pej xeem ib leeg ib yig tuaj rau nyav noj. Txiv xeeb laus, ua li ntawd puas yuav zoo saib mas? Tam sim no yawg Nkaj Choj twb tuag lawm, nyob hauv zej hauv zos no kuv tsuas yog tus loj lawm xwb. Kuv hais li cas cov niam txiv pej xeem yuav tsum yuav li kuv hais, kav tsij mus ntes ntsej muag ntsuag ntawd rau nyav noj kom nyav rov qab mus. Tom qab ntawd peb mam sau se cov niam txiv pej xeem no ib leeg ib yig uas yog cov me tub me nyuam coj mus rau nyav noj. Txawm tias tsis muaj nyuj muaj twm lawm los peb twb muaj neeg mus pauv lawm. Pais, cia li mus coj ntsej muag ntsuag los. Ib, tus dab tsi ua li cas yuav loj luaj li? Dab los yog tsov los yog nyav li tus no na? Zaum no ces tau noj nqaij lawm ntag lauj. Ua li cas nyob tau ntsiag twb loj thiab, los txog ntawm no yuav me quav ua luaj li, ntshe yuav tsis txaus kuv noj pab. Ua li cas yav tag dhau los txiv xeev laus twb muab nyuj muab twm cov loj loj uas txaus kuv noj ib pliag ib pluag xwb, ua cas hnub no xeev laus ho muab koj tib tug me li me quav, ntshe twb tsis txaus kuv ntsaws hniav puas. Kav liam, twb tau tus no uas ntsaws hniav puas lawm, tag kis tej zaum yuav tau tus loj zog thiab. Thov koj txhob noj kuv ua nyab, kuv ntshai ntshai li os. Kuv tseem me me quav, kuv tsis tau txaus koj noj, txhob noj kuv ua nyab. Xav thov thov kuv lawm, kuv tshaib tshaib plab hwm, koj tsis paub los tias kuv tshaib plab npaum li cas lawm no. Nyab, nyab, txhob siab siab nyem, kuv ua tsis tau pa lawm. Nyab, Tsis txhob qw qw lawm, txawm koj yuav qw los yeej tsis muaj leej twg pab tau koj. Zaum no ces koj maj tsawm kuv hniav puas xwb thiaj tag, niag me nyuam kas yaus. Pab kuv, nyab tom kuv los, nyab yuav tom kuv, pab kuv, pab kuv, nyab yuav tom kuv. Nqa coj mus xyuas ntxuav hniav puas tso. Mus Nyab Lwm, twb yuav tsaus ntuj thiab, tuaj ib hnub no sab lawm thiab ces kuv pab kuv, nyab txhom kuv lawm, puas muaj leej twg pab kuv, pab kuv. Mus Nyab Lwm, lub suab no yog me nyuam yaus lub, tej zaum muaj neeg phem los, wb sim mus saib seb pab neeg phem no yog leej twg, ua li cas txhom me nyuam yaus. Ua li cas rooj teb no tseem muaj neeg phem thiab los? Kuv, nyab laus txhom kuv lawm. Ua cas yuav loj nyab txhom kuv mus noj lawm, pab kuv. Dab phim nyuj vais lawv phim koos kaim mas tij laug. Mus Nyab Lwm, nyab ces tseem yog tus no ntag hos. Nyab noj neeg, nyab noj neeg ces tus no ntag. Zaum no wb ntsib nyab lawm ntag lauj, seb wb yuav ua li cas na. Tej zaum tus nyab no txhom cov me nyuam yaus noj ntag. Ub, neeg lub sav, zoo hmoov kawg uas kuv ntsib neb, tus me nyuam no me zog lawm, ntxiv neb mas thiaj yuav rau kuv plab. Seb neb ob leeg ntsej muag ntawm ne, yuav cia kuv noj zoo zoo los yog neb yuav cia kom kuv muab neb tsuj ua kaus ua ncuav kuv mam noj. Yeej Nyav laus, kuv xav tias koj cia li tso tus me nyuam yaus ntawm ko rau wb xwb, yog hais tias koj tseem xav muaj txoj sia nyob thiab nyob hauv ntiaj teb no hnyav tu noob lawm thiab, wb tsis xav tuaj koj pov tseg. Tom qab tej me tub me nyuam yuav tsis pom tias hnyav zoo li cas, koj tsis txhob noj neeg lawm, koj mus noj tej tsiaj qus xwb yuav zoo dua Yeej Nyav laus. Koj tseem yuav hais dab tsi? Koj puas paub tias kuv heev npaum li cas? Nyob hauv ntiaj teb no, kuv yog tus muaj zog tshaj plaws. Nyob hauv ntiaj teb no yeej tsis muaj tus tsiaj twg yuav los tawm tsam kuv tus nyav laus dab hau no li. Yog li cia kuv mam ua tus los tawm tsam koj kiag Nyav laus. Heev tiag, xav koj los zej zog mas ua cas yuav maim keej ua li. Lub nrig hluav taws xob. Txiv huab tais, txiv huab tais, pab nyuam yaus thiab. Yog muaj teeb meem dab tsi, yawg Nyav Rov, ua li cas hnub no koj ho los kom kuv pab koj no? Yog koj muaj teeb meem nrog leej twg lawm, txhua zaus koj muaj teeb meem koj twb tsis hais kuv ua koj tus phooj ywg li sas, cas hnub no koj ho xam pom hais tias koj tseem tshuav kuv thiab? Txiv huab tais Las Xas Kas, tam sim no kuv muaj teeb meem hnyav lawm. Nyob rau hauv ntiaj teb muaj ob tug tub hluas tau los muab kuv ntaus, tau muab kuv tua. Tam sim no raug kuv sab heev, yog li no kuv xav los thov koj txoj kev pab, thov koj ib tug tub rog nrog kuv mus ua rog rau ntiaj teb, mus muab noob neej noj kom tag nrho. Nyav, koj los no, koj los xav thov kev pab kom kuv muaj ib tug tub rog rau koj no los? Ua li koj sim piav seb yog muaj teeb meem dab tsi tso mas Nyav, kuv thiaj li yuav pab tau koj. Yog tias koj tsis qhia teeb meem rau kuv, tej zaum kuv yuav pab tsis tau koj thiab. Txiv huab tais Las Xas Kas, teeb meem ces kuv twb qhia koj lawm os, twb yog hais tias muaj ob tug hluas cia li muab kuv ntaus muab kuv tua xwb. Yog li no cov neeg ntiaj teb no phem heev lawm. Yog li no koj cia li tso ib tug nyav nrog kuv mus muab neeg ntiaj teb noj kom tag nrho. Yawg Nyav Rov, yog hais tias kuv tso ib tug neeg nrog koj mus, yog li ntawd koj yuav muab dab tsi los pauv hais tias koj muab yam ntawd rau kuv no mas? Txiv huab tais, kuv paub hais tias koj nyiam cov ntxhais zoo nkauj heev. Yog li no kuv nyob hauv ntiaj teb kuv pom muaj ib tug ntxhais zoo nkauj heev, yog li no koj tso ib tug tub rog nrog kuv mus, kuv mam coj kom tau tus ntxhais ntawd los ua koj tus poj niam kiag ntag. Yog li ntawd yawg Nyav Rov, koj yuav tsum nco ntsoov koj tej lus hais na. Koj yuav tsum coj kom tau tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb los ua kuv tus poj niam nyob rau saum ntuj no. Ua li os phooj ywg Las Xas Kas. Npaj siab saib seb daim txuas mus ntxiv no, Nyav Rog thiab Las Xas Kas tus nyav Lauj Thas nkawd puas yuav mus coj tau Hmoob huab sib ntxhais nkauj ntxawm hauv ntiaj teb tuaj mus ua Las Xas Kas poj niam nyob rau saum qaum ntuj. Daim mus no thiab daim toj no tseem los ze sab daim qub. Daim no tsuas los xaus tseg txij no xwb. Npaj siab saib daim txuas mus ntxiv seb Las Xas Kas puas tso tau, Las Xas Kas tus nyav Lauj Thas thiab Nyav Rog Dau Hau puas mus coj tau Hmoob huab sib ntxhais nkauj ntxawm hauv ntiaj teb tuaj ua Las Xas Kas poj niam nyob rau saum qaum ntuj. Thov coj caw nej caum saib daim txuas mus ntxiv no.